Tangsalo Tiprasa Hamkrai Bedekni luajimung bai Special Economic Development Package ni bisingtwi sak bedogwi phainai NLFT SD group ni sara nukhungno pun tei tok rwnani bagwi rwjakha rang chubachu. A salo Borkathal hatio luajijak sak bedogwi phainai nukhungni bororokno pun tei tok rwnani bagwi rang chubachu rwjakmani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Memar Kumar Jamatia. Manjakha Lephunga block ni BSC chairman Ronobir Debbarma, NLFT SD group ni achukphang Sobir Kumar Jamatia, luku ham samung khlainai Binoy Debbarma, DWO Budilian Rangkhol tei Tiprasa Hamkrai Bedekni Principal Secretary Punit Agarwal chakosong. A salo Borkathal hatio luajijak kaibachi nukhungno pun rwnani bagwi 70,000 rang tei kaibachi nukhungno tok rwnani bagwi 70,000 khe rwjakha rang chubachu. Chwng khe oro Tripura tongwi chwng rajniti khlai tongo. Chwng bahaino borok khlai khlaimaya phano chwng bahaino uansugo chini dopha kahamni bagwi, desh kahamni bagwi chwng uansugo. Kintu ang kisa kok sana muchungo mosi. Ani jibono, ani experience ang nukha. Chwng buino se kulai. Ang tini srai srai ma hasinai. Usung oro kothona wngkha chini takhuk Gobindo doctor thwi thangkha. Aphuru ang Khowai phirok phaimani. Thwimani 20-25 minute swkang thana. Paikha abo to kwthwi tang thangbaikha. Aphuru ang sokphaikha. Ani escort bai. Ani gari romphai. Kok sida se salaio. Ang kok siring tongbaio. Ang gari ongkharak liya. As if ang bono pherek bwtharma hai. O sabo khai, ani takhukno khai. Ani bukhukno khai. Ani tamo dus wngkha, as a minister, ang samung khopung thwiwi samung khai tongo. Abo se ani gari tokhna de mangsi mulai. Ani police ni gari ni flag si tlang thangkha. Chwrai no phai. Kok sida sa ang khna kha. Ang gari se ongkharak liya. Ang san naimani, tam tam wngkha nai naimani. Ei ho chini borokni tong. Ang ho atul borok ano kichu khlai kamo. Ang khoroksa montri. Kaham hai phano somajni samung khai tongo. Deshni samung khai tongo. Prai ang 30-40 bosor samung khai kha. Prai 30 bosor hai ang kam khai tongo. Mantwi maintain dopha jatini bagwi ang uansugo. Tini ani borok rok ano sitwi nukjutwi. Ani masa jamai tongo ani, ani bwrwi hoite ani jamai khoroksa, bo phai no khoisrai si. Bo phai bo mana khaikha. Ani gari se tokhotwi tokhotwi. Obo khe chini borok tongo. Nijini borokni montri kok hamya salaio, kok sera salaio. Obo hai khe dopha mwthangjakna, dopha hamna. Jephru party bo khaithok, ang party kotor hwnya o jaga. Borokathalni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.